ibisigaye abakengereye amaraso ya Yesu Kristo, abakengereye ijambo ry'Imana, abakengereye kuza kwa Kristo, kubanga kwa Yesu, abakengereye ijambo bazohanwa, bazoboroka, bazokuzura intuntu n'umubabaro. Imana yo mwijuru iguhe kwitegura kwa Yesu Kristo kugira ngo bizokunde unezeranwe, tunezeranwe na Yesu Kristo umwami wacu. NTAHE NGIRAKAMARO TV. Umwami Yesu ari mbese niwatanga amajambo, umunyabyaha ngo renguka umva iby'ubugingo, atugirira ubuntu akatwiyegereza, amajambo meza cyane yo kunera umunezero, niyo meza ndayakunda ntahatanezera. Ndabahayamu cyane gose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Yesu abahezagire aho muhehe hose mu mpande zine z'isi. Imana nyene amahoro, Imana y'urukundo, Imana data wa twese uhora mukama abahezagire, abaha umugisha, abagirire neza. Muri uyu munsi turi kumwe Ndayize Albert, nsangwa ndabategura cya kiganiro Itegure Yesu Araje, ikiganiro cyama kikwibutsa ko inzambi zovuga, ikiganiro kikwibutsa ko Yesu azogaruka, ikiganiro kikwibutsa ko inzambi zovuga umunsi umwe bizohinduka. Rero twitegurire kugaruka kwa Yesu Kristo. Nta kindi kwitegura, twama turiko tuributsa, mwibutsa nanje niyibutsa ko inzambi ivuze mwijuru hazoja abantu begejwe, batunganijwe, bihanye neza, bitarukanije n'icaha, bake Yesu Kristo nk'umukiza wabo. Ibisigaye abakengereye amaraso ya Yesu Kristo, abakengereye ijambo ry'Imana, abakengereye kuza kwa Kristo, kubanga kwa Yesu, abakengereye ijambo bazohanwa, bazoboroka, bazokuzura intuntu n'umubabaro. Imana yo mwijuru iguhe kwitegura kwa Yesu Kristo kugira ngo bizokunde unezeranwe, tunezeranwe na Yesu Kristo umwami wacu. Uyu munsi rero dusangira ijambo ry'Imana riri mu Banyefeso 6 ku murongo wa 12. Kubw'ivyo kuko abo tunigana taraba inyama n'amaraso, ariko tunigana n'abakuru n'abafise ububasha n'abaganzi by'iyisi y'umwiza n'impwemu mbi z'ahantu ho mwijuru. Kubw'ivyo mwabira ibigwanishwa byose by'Imana kugira ngo mushobore kudatsindwa ku munsi mubi, kandi mubaheza byose mugahagarara mushikamye. Amen. Ni jambo Imana yashyize mu mutima wanje, uneshe ku munsi mubi, uneshe. Imana iguha inkomezi zo kunesha ku munsi mubi, Imana iguha inkomezi zo kunesha ku munsi mubi. Ku munsi mubi n'umunsi ubabaye, ku munsi mubi n'umunsi udatekanye, ku munsi mubi n'umunsi ufise ibibazo kanaka, n'umunsi w'ingwara, w'ubukene, w'intambara, n'umunsi mu misanzwe w'ibigeragezo. Ku munsi mubi n'umunsi w'intambara. Yesu Kristo abahezagire. Tugomba dusangira ijambo paracavuga ngo muremeserezwe mu mwami wacu Yesu Kristo, kuko abo tunigana, abo tugwana ataraba inyama n'amaraso, tugwana n'impwemu mbi z'ahantu, tugwana n'ibisigo, tugwana n'abadayimoni, tugwana n'ifise ububasha ariko bidafise ububasha kuri Kristo, bidafise ububasha ku bana b'Imana binjiye neza muri Kristo. Abo tunigana n'impwemu mbi zitaboneka, n'abadayimoni bataboneka, abo nibo tugwana. Bazana ibyipfuzo, bazana ibyipfuzo by'ubusambanyi, ibyipfuzo by'ubusuma, ibyipfuzo by'ubwibone, abo nibyo bazana, abo tugwana n'impwemu mbi z'ahantu ho mu kirere. Ibyo rero iyo bije uri ku munsi mubi, iyo bizanye intambara, iyo abadayimoni iyo bazanye intambara kuri wewe, bazanye
bazanye ibyifuzo bibi bya kamere by'umubiri by'urwanko by'ubushakanyi by'ubusambanyi by'ubusuma ni kuko nibyo bagwanisha. Ibyo umwansi agwanisha nibyo. Umwansi agwanisha ubusambanyi, agwanisha ibyifuzo by'ubusuma, byifuzo bya kameremere, by'urwanko, by'uburake, byifuzo by'ubujyajya, byifuzo by'ubusuma, byifuzo by'ubwibone. Ubwibone ni gisesema kura. Ibyo nibyo umwansi agwanisha. Ku munsi mubi yo bije uba uri ku munsi mubi. Kubw'ibyo rero uneshe ku munsi mubi. Unesha ku munsi mubi azohabwa igitsibo cy'ubugingo. Unesha ku munsi w'ibigeragezo Imana iguhe kunesha intambara zo mino misi. Turi mu ntambara aho Satani akobeje azana ubusambanyi mu bantu, aho Satani akobeje azana ubusuma mu bantu, aho Satani akobeje azana ibitero by'urwanko mu bantu, aho Satani akobeje azana ubwicanyi mu bantu, aho Satani akobeje azana urwanko mu bantu, aho Satani akobeje azana amayeri y'uburyo bwose, azana ubugarariji mu bantu, azana urwanko rw'ubusa mu bantu, kugira ngo bikunde abantu bave mu ruhande rw'Imana. Baneshwe, abantu baneshwe ku munsi mubi, abantu baneshwe ku munsi w'indwara uneshwe, ku munsi w'ubukene uneshwe, ku munsi w'ubugumba uneshe, ku munsi wo kurara ubusa uneshe, ku munsi w'ubukene uneshe. Yesu Kristo adufashe cyane. Satani azanye ibyo kugira ngo uneshwe, ariko Imana nayo igomba ko tuneshe ku munsi mubi. Tuneshe ibigeragezo ku munsi mubi. Uneshe ibigeragezo, uneshe ubusambanyi bwo mino minsi, uneshe urwanko bw'ino minsi, uneshe ubujyajya buri mu bantu bw'uno munsi. Unesha ku munsi mubi. Unesha ku munsi w'indwara, unesha ku munsi w'ubushakanyi, unesha ku munsi w'urwango. Iyo Satani amuteje ibyo akanesha, wamunesha mw'ijuru hazoja yabanesheje. Wamunesha mw'ijuru hazoja yabanesheje. Muririmbyi wamunesha, wamukozi wamunesha mw'ijuru hazoja yabanesheje. Ndakwipfurije kunesha ku munsi mubi. Ndakwipfurije kunesha ku munsi w'ibigeragezo. Imana iguhe kunesha. Abariko banesha intambara, abariko banesha ibitero by'umwansi, abariko banesha ibigeragezo by'umwansi, ariko arasuka mu ishengero, ariko arasuka mu bantu. Satani ariko arasuka inama mbi zo kureka Imana. Satani kasuka inama mbi zo kugarariza Imana. Satani karasuka inama mbi mu bantu, inama mbi mu ishengero, inama mbi mu ngo, inama mbi mu rwaruka, inama mbi mu bakozi, inama mbi mu baririmbyi. Ariko arasuka ibitero, ariko uneshe ku munsi mubi. Ariko wambaye ibigwanishwa byo ku munsi mubi, wambaye ibigwanishwa ushobora guhagarara udatsinzwe, ushobora guhagarara, ushobora kunesha. Kuko unesha azohabwa igitsibo na Yesu. Unesha byose, unesha ibigeragezo, unesha ku munsi mubi azokwicara na Yesu, azohabwa ubugingo budashira, azokwandikwa na Yesu mu gitabo cy'ubugingo, azokwaturwa na Yesu imbere y'abamarayika, azohabwa ipete imbere y'Imana. Amen. Nk'uvuye kunesha, nk'uvuye kugwana. Imana idutabare. Abantu benshi baneshejwe ku munsi mubi, baneshejwe ku munsi bano baneshejwe n'intambara z'ubusambanyi, n'intambara z'ubusuma, n'intambara z'amaronko. Bano bayataye kugororoka, bayataye kwezwa, bayataye agakiza, bayataye bugwaneza, bayataye kwihangana, kuko bashikiwe n'umunsi mubi. Imana idutabare. Umunsi mubi, umunsi w'ibigeragezo. Imana iguhe ibigwanisho byo kunesha. Imana iguhe inkomezi zo kunesha. Imana iguhe ubushobozi bwo kunesha. Haleluya. Numva no gusaba kugira ngo usabe inkomezi muri iyi minsi yacu y'ikidambidambi, iminsi idasobanutse, iminsi yo kureka Imana, iminsi
abantu bariko bitwaye ikivyabo n'ubugingo, iminsi abantu bariko bava ku Mana, iminsi abantu bariko batitura kwezwa, iminsi abantu bariko batitura guca bugufi, bariko batitura kubona Imana, bariko batitura gusenga Imana, bariko batitura gusoma ijambo ry'Imana, bariko batitura gakiza icarico, bariko batitura kwihana. Muri iyi minsi unesha, muri iyi minsi unesha ibigeragezo, muri iyi minsi unesha intambara, unesha. Imana iguhe kunesha ku munsi mubi, Imana iguhe kunesha ku munsi mubi. Yobu aranesha ku munsi mubi, Yobu arageragezwa, abantu baramwanka, ivyo birashira, umubiri uramwanka, wapfa nabi umubiri, ariko ku munsi mubi araneshwa. Mwantunga neza, aranesha. Imana dutabara, ku munsi mubi aranesha. Yobu arangiza ibigeragezo, Yobu arangiza intambara anesheje. Biravuga haya kwite cyanyuma cya 41 ngo baza kumwirura, uhoramukura kuburushwa, abariko baragwana, abari ku rugamba, abariko banesha, uhorazo bagira neza, uhorazo basomura, uhorazo bayipete yo mwijuru. Imana ishimwe ko bariko baragwana banesha, ariko baragwana banesha, Yesu azobagira neza. Yobu aranesha, mu gihe cy'imperuka Yesu amuha umugisha. Ndakwipfurije kunesha muri ino minsi, ndakwipfurije kunesha intambara urimo, ndakwipfurije kunesha ibigeragezo urimo. Imana iguhe inkomezi zo kunesha ku munsi mubi, kuko uzogirirwa neza na Yesu Kristo. Amen. Yosefu kwa Potifara aranesha, haleluya, aranesha ubusambanyi bwari kwa Potifara, agira inkomezi zo kunesha ku munsi mubi, ahabwa ipete yo kunesha, birangira anesheje. Badaniyeli banesheje ku munsi mubi, baranesheje ku munsi mubi w'ibigeragezo. Imana ishimwe, Imana ibahezagire. Muneshe, tuneshe, kugira ngo tugwane tunesha, twambaye ibigwanishwa byo kwizera, ibigwanishwa byo kugoroka, ibigwanishwa byo gusoma ijambo ry'Imana, ibigwanishwa byo kuzura mpemu yera, twuzure mpemu yera, tuneshe. Imana ibahezagire. Urashobora kuraneshejwe mu bigaragaza urimo, mu ntambaro urimo, urashobora kwanesha ugashikwa n'umunsi mubi ugatsindwa. Imana igutaba. Ukaba nawe ufise intahe wifuza gutanga cyangwa izindi nyigisho, cyangwa ugomba kuduhuza n'ubifise, twandikire kuri ino nimero ya WhatsApp 68 884 981 68 804 981 canke 68 42 14 47 68 42 14 47. Kaze twiteze intahe zivuye muri mwebwe kugira natwe tuzisangiza abandi. Izina rya Yesu rirusheho guhabwa icyubahiro. Kaze, Imana ibahezagire. Niyo meza ndayakunda, ntahatanezera.